Чӑваш Енри патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗ управляющи компанисен ҫӗнӗ рейтингне ҫирӗплетӗ. Ҫак кӑтартӑва палӑртма халӑх тӗрӗслевӗ сайтра ыйтӑм йӗркеленӗ. Республика ҫыннисен управляющи компанисем кӳрекен ҫӑмӑллӑхсен пахалӑхӗпе, хакӗпе, компетенци шайӗпе тивӗҫлӗ е ҫук пулнине пӗлтермелле. Ҫурт-йӗре тирпей-илем кӗртекен организацисен ӗҫӗ-хӗлне тишкерме регион ертӳҫи Олег Николаев потребительсен прависене хӳтӗлес енӗпе йӗркеленӗ координаци канашӗн ларӑвӗнче хушу панӑччӗ. Ҫак йышӑну управляющи компанисен ӗҫӗ-хӗлне тӗрӗслесе тӑма та, халӑха кӳрекен пулӑшу ӗҫӗсен пахалӑхне ӳстерме те май памалла. Чӑваш Енре пурӗ 183 управляющи компани ӗҫлет. Вӗсенчен 108-шӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Лайӑх ӗҫлеҫ. Ну, пирӗн, пирӗншӗн веҫ лайӑх. Ним те начар сӑмах ман пӗр сӑмах та калас килмест. Лайӑх тесе калама пулмасть, япӑх тесе калама пулмасть. Пуҫтараҫҫӗ. Вот, самын тулта трактор постоянно пырать, убирать тӑвать, уборщица, мусор. Вот. Ну, ҫумашкӑн, конечно, икернере пӗр анчах ҫӑваҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра, паллах, ӑшӑшӑн нумайрах тӳлеме тивет. Ҫурт-йӗре тирпей-илем кӗртекен организацисен кӑтартӑвӗсене нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансем те, патшалӑх ҫурт-йӗр надзорӗн органӗсем те хак парӗҫ. Таким образом, все-таки мы хотим Ҫапла майпа эпир управляющи компанисен ӗҫӗ-хӗлне тӗрлӗ енлӗн тишкерӗпӗр. Вӗсем хӑйсем те ҫак конкурентлӑ рынокра ӗҫлесе кӑтартӑвӗсене ӳстерес тесе тӑрӑшӗҫ. Ыйтӑм халӑх тӗрӗслевӗ сайтра вырнаҫнӑ. Унта 15 ыйту. Вӑл ака уйӑхӗчченех пырӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗсене Чӑваш Енри патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗн сайтӗнче вырнаҫтарӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.